Mũsyaĩĩsya, karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mwendonĩ wa saa 1:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, matukũ 15 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2025. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka easya Mũsumbĩ Ruto nĩwe ũkũtekana nyara, nĩwaĩlĩte ũsikatĩwa kotinĩ wa ICC. Mũika nĩwakũlw'a ũtũmĩe mĩtandao ũndũ vaĩlĩte ũteũvĩtũka mĩvaka ĩsyĩtwanĩ ya ũthasyo wa ũelesyo. Esilĩlw'a ma ũng'ei Kangundo kũvikwa kotinĩ na ĩkoani ya kũteka nyara na kũĩa ndakĩtalĩ. Namo ma masquatter kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaĩsye maandamano mayenda manewe mavalũa ma itheka. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, twambĩĩa na maũvoo ma ũteti. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, enda silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto yonthe ĩtie wĩa kwa kũemwa nĩ kũmathũkũma ene nthĩ vamwe na kũvalũkya aki sya mwene nthĩ. Kalonzo nthĩnĩ wa ũneeni wake mũnene kwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwalũlũmĩĩlya yu ũw'o nĩ wĩ ũtheinĩ kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwe wĩthĩĩtwe aiteka nyara ene nthĩ, na syĩko ii syonthe nitoetye kũmbany'a vamwe ĩkoani ĩlũmu na kũmũsikata ĩngĩ kotinĩ mũnene wa nthĩ syonthe wa makoani ma kĩũmamai wa ICC. Benjamin Mwaka nũkũtwambĩĩsya. Nthĩnĩ wa ũneeni wake mũnene kwa nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo kwĩ ũmũnthĩ, Kalonzo nĩwathingĩlĩla ũneenany'a ũla ũendee wa kũtekwa nyara na kwaa kwa ene nthĩ. Kĩko kya oyu mĩtũkĩnĩ kĩlingĩsĩ kya kwaa kwa Leslie Muturi, mwana wa minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi, kwĩ mwakanĩ mũvĩtu nĩ ũĩkĩĩthyo wa ũtheinĩ kana ũvuku ũũ w'onthe ũũngamĩwe nĩ President William Ruto we mwene, na ena makũlyo manene mũno ma kũsũngĩa mwene nthĩ. The revelations by Secretary Muturi on the identity of the commander-in-chief of the abduction squads is quite telling. Mr. Ruto's dictatorship, which now kidnaps and tortures people in underground prisons, must be considered as a renegade criminal enterprise, and this in accordance with the ICC's Rome Statute. Kenyans have gone ahead of me and ahead of us. 55,000 of them have directly petitioned the International Criminal Court. So this is serious, and I really am very proud to be a Kenyan at this time, because nobody is going to mess you up. Yu Kalonzo eenda President Ruto vamwe na ũtongoi wake w'onthe mevetange kuma ovisinĩ, aiweta ũsumbĩ wa Kenya Kwanza wĩna kĩeleelo na kĩmwe kya kũmũsesea mwene nthĩ. The person bearing the highest responsibility is William Ruto. I saw the headline in the Standard calling Noordin the chief abductor. It is Ruto who is the chief abductor. If Ruto refuses to respect and enforce Kenya's constitution and laws, the solution is straightforward. He should resign. And the world is changing. Just today or yesterday, a sitting president of the Republic of South Korea was arrested in State House. When we have the likes of Sudi, Kamket, Kimani Ichung'wah, and Farah Maalim allowing the utterances that we have heard from their mouths in the presence of William Ruto and to the amusement of him, William Ruto, kwa sababu yeye ndio alikuwa anapiga makofi kuliko wananchi wanaporuka nyumbani. It means that the center is not holding, and we as Kenyans must heed the call that has been made by our leader, and we must prepare to do what the people of South Korea have done. It is time for us to go and arrest William Samoei Ruto from State House because we are on our own. Nĩ kĩkalonĩ kĩĩ vala kyama kya Wiper kyamwĩkya nza mũyumbe wa Dadaab, Farah Maalim, kumanwa na mũtuo wake wa kũendeea kũvũthya ene nthĩ na maũneeni mate na ndaĩa, vamwe na kĩkĩo na ũnyanya wake na President William Ruto ũvathũkanu na mĩao ya kyama. For avoidance of doubt, Honorable Farah Maalim, who until now has been Wiper Democratic Party's deputy leader, stands expelled from the Wiper Democratic Party for violating the Constitution and the rights of Kenyans, and even abusing Kenyan mothers. Party leader ũmũnthĩ nĩwa convey publicly decision ya NEC ĩla twosie ya kũlũngya Farah, na nĩngũkwata party leader kw'oko, na mũndũ ũla w'onthe ũkwasya nzĩa ya kĩama aĩlĩte kũatĩĩa nzĩa ĩsu ya ĩsu Farah wanenge wonw'a. Kwoou twaĩlĩte kwĩthĩa twĩ na discipline katika kĩama, na tũkwata kĩama kw'oko, na tũkwata party leader witũ kw'oko, tũendete na mbee nĩ kenda tũke kwosa serikali ya Kenya na tũkwĩnũkya Ruto. Ĩndĩ tũimwĩnũkya andũ amwe moothi kũnyw'a, kũya ngima State House na Ruto, na kũumanga andũ ma Kenya ta Farah. Ĩngĩ Wiper nĩyatangaasa yĩna wĩkwatyo kĩlingisi kĩla kĩkũmbĩlĩte kũseũvw'a kwa nzama mpya ya IEBC nĩkĩũthĩnĩkĩwa nĩ koti na mĩtũkĩ, vala yu Kalonzo ũkũweta aketĩkĩla ũtw'o wa avilu onetha ũilyĩ ata kyumwanĩ kyũkĩte. If Koki Muli loses, fine. If she doesn't lose, then the panel should be constituted immediately. Remember, we said if by March there's no IEBC, we will go to the streets because these people are trying to pre-rig the 2027 election. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩsonga na mbee, ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmaelesya kũlea kwĩanĩwa nĩ ũthũkũmi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto, vala maweta amwe ma mawatho ma silikalĩ yake kwĩ vo kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle na kũmanthĩa mũika mawĩa ta maĩ mawatho ma nzeve kumana na ngalama yĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle na namba nene ya mũika kũkosa mawĩa. Ũu wĩũka ĩtina wa Mũsumbĩ Ruto kũmendekethya anyanya ma vakuvĩ ma Mũsumbĩ ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kũlika nzamanĩ ya kĩama minista, vala ene nthĩ Kitui meũweta kana Ruto ta ũendee kũtambany'a na andũ ma ũkwati wa ĩũlũ na kũlwa nĩ ene nthĩ ma kĩwango kya ĩtheo, vala wekũnĩa maleve atanosa ũsumbĩ maiweta ndesa kũĩkĩĩka na ũneeni wake. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mũsumbĩ William Ruto vamwe na silikalĩ yake nĩmaendee kũtũla mũtĩ nĩ amũika kuma kauntinĩ ya Kitui kwa kwĩthĩa mate kwĩanĩsya mawatho ala maathanie ĩvindanĩ ya ũteti kana makatheesya ngalama sya mĩkalĩle vamwe na kũmanthĩa amũika mawĩa. Amũika asu nĩmaweta kana ngalama sya mĩkalĩle syĩendee na kwambata vamwe na amũika kũkosa mawĩa, vala maweta kana Mũsumbĩ William Ruto nĩũemete nĩ kwĩanĩsya kĩu na kũweta kana aendee na kũmatuva ene nthĩ ma ũkwati wa ĩũlũ. Nyie ta nĩ mwanarika nĩngwona kana vau endee na kũtũvinyĩĩa. Nũndũ wasisya andũ asu monthe ũsakũie nĩ andũ akũũ, na wasisya nĩ andũ athwii. Na kĩngĩ, ona atongoi ala me kĩvĩlanĩ na mauma, yu ta mũsumbĩ witũ ũla ũnaumie kĩvĩlanĩ, ĩla manavikie kũneena nake, nĩwe tũneenie kĩndũ kĩno kyoka. Kwoou nĩtũkwĩkũlĩtye ta amũika, mo atongoi kamũmĩĩsye menda kũseũvya broad based government. Yo broad based government ĩno nĩ ya kũtũngĩanĩa Kenya kana nĩ ya kũmĩtilany'a? Nũndũ wasisya andũ asu monthe vala manaumisye, monthe maumisye Mount Kenya. Nĩtũkwĩkũlya atĩĩ, yo Kenya nĩ ya Mũkũyũ kana Kenya nĩ ya andũ monthe? Ũka kavindanĩ kala mbunge ĩminie kũmathũmĩa maminista atatũ ala Mũsumbĩ William Ruto wendekethetye malike katika nzama yake ya maminista, na nĩ anyanya ma vakuvĩ ma Mũsumbĩ ũthũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta. Amũika asu maiweta kana Ruto to kũthũkũma na ene nthĩ ma ũkwati wa ĩũlũ na ti hustler ala wakũnĩaa maleve malike silikalĩnĩ ĩvindanĩ ya ũnyuvani. Aendie kwosa andũ mũsyĩ ala maritaie manengwe myanya ĩla wathĩte youth. Mutahi Kagwe, ũla billionaire wa COVID, nĩwe weetiwe kwa agriculture, vala ng'ombe syendee ũtonya. Nĩenda kũassure Kenyans eteelai mwĩw'e mbesa ila syĩ kwavo. Atatũ asu nĩ vamwe na Mutahi Kagwe, ũla wendekethetwe kũtw'ĩka minista mũvĩanĩ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo, William Kabogo, ũla wendekethetwe kũtw'ĩka minista wa mĩkũmũkanĩlye na maũndũ ma matukũ aa, na Lee Kinyanjui, ũla wendekethetwe kũtw'ĩka minista wa ũtandĩthya na iwanda. Mama mboga nĩmathiwe wĩa. Aĩ na mama mboga mathĩtwe wĩa ũkwendiwa manzwa mbaba mboga wĩna 3.1 billion akauntinĩ. Mbaba mboga mgani huyo? Kabogo tajiri tesu anengwa wĩa vyeva. Kwĩ andũ mothĩna, asomu, syana sitũ vaa Kenya, ũndũ kĩsomo tũsomaa tũvie. Kumana na ũthũkũmi ũũ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, kũlea kwĩanĩsya mawatho mayo vamwe na kũlea kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ, nĩ amwe ma maũndũ ala amũika aa maweta kana maina mũĩkĩĩo na silikalĩ ya oyu. Ĩno yatwĩie andũ makaiitawa mana. Yaete kĩndũ yu ona yasenzya kuma NHIF twatwawa kĩndũ kĩngĩ kĩkwĩtwa SHISHA. Kĩu kĩkwĩtwa SHISHA nenda kũmũtavĩsya vaa kana kĩndũ kyu oyu nĩkyambĩĩa kũiita ng'ombe vandũ va ũiita iveti. Sisyae mana masivitalĩ, siitwe mana mpaka syana ikine nzĩthi sukulu, yu kyatw'ĩka kyaiite ng'ombe. Akenya nĩnakũlya vatonyeka twĩyũmbanĩe twĩnũkye silikalĩ ĩno. Twĩ ta leadership ya youth ya Kenya, tũyĩ na ũtanu nĩ kĩla silikalĩ ĩno yendete. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Tũsonga na mbee, Bishop Morris Kĩlului wa makanisa ma Redeemed Gospel Yatta nĩ ũmanyĩa ũtao kwa mũika ĩvindanĩ yĩĩ, kana nĩ umya ũtao kwa mũika ĩvindanĩ yĩĩ ya mĩtandao, maĩkĩĩthye nĩmatũmĩa mĩtandao kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte vate kũkĩla mĩvaka ĩsyĩtwanĩ ya ũthasyo wa kwĩyĩelesya. Mũtavany'a ũũ ewete mĩtũmĩĩle ya mĩtandao nĩyĩetete ũthũ katĩ wa silikalĩ na mũika, na nĩ ũseo makatũmĩa ũthasyo wa kwĩyĩelesya vate kũtũla mĩao kana kũvũthya atongoi. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Aineena na Mũtongoi TV, mũtavany'a ũyũ ewete twĩkala ĩvinda ya mĩtandao, na nĩ ũseo amũika makaĩkĩĩthya nĩmatũmĩa mĩtandao kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, vate kũkĩla mĩvaka kana kũtũla mĩao, kana o ĩngĩ kũlikĩlĩĩla ũthasyo wa ala me vakuvĩ namo. Ĩla tũũtũmĩa mtandao, nũseo wĩthĩe nĩtwa respect ũmwe na ũla ũngĩ. Nĩw'o twĩ na freedom ya kwĩyĩ express nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya, lakini as much as twĩ na freedom, nĩtũkeie kwona andũ maithi makavĩtũka mĩvaka, ũkethĩa nĩwavikĩa mũndũ ũngĩ na wamũũmĩsya thayũ, na kana wavĩtũkya ĩla heshima waĩle kwĩtha ũi respect andũ ala akũũ na asyai maku, na ĩthĩa ũndũ ũsu nĩwaete thĩna. Ũitũmĩa mũtandao, wĩthĩa nĩwa affect leadership. Leadership either ya nthĩ kana o ya kanisa. Mũtavany'a ũyũ eweta kwĩsĩla mĩtũmĩĩle ya mĩtandao kũlũnga silikalĩ, ũthũ nũlikĩte katĩkatĩ wa silikalĩ na amũika, na nũseo makatũmĩa ũthasyo wa kwĩyĩelesya vate kũtũla mĩao kana kũvũthya atongoi. Nĩtũkwona nĩkũkeyĩtha na conflict mbingĩ nthĩnĩ wa silikalĩ na andũ ma mũika, kana o andũ ala mekũtũma syĩndũ nthĩnĩ wa mĩtandao, na nĩ kĩndũ kyu kĩendee na kũete ũito o mĩsyĩnĩ, ĩla tũkwĩw'a mwana nũkwatiwe na ndeũmanyĩka vala ũĩ, na possibly no ũndũ wa kĩndũ ũnaandĩkie, a challenge ũtongoi ateũmanya mĩvaka, nũndũ nĩwaĩle, onetha ve na freedom ya ũchallenge, nĩwaĩle ũmanya still ve o boundaries, nũndũ ndũtonya kwosa freedom ĩsu ũkamĩ express ta ũkũ express mũndũ wa mũika waku kana vandũ vate na mĩao. O ĩngĩ, Bishop ũyũ nũumya ũthuthyo kwĩ asyai maĩkĩĩthye nĩmatũnga syana thome na kwĩkala namo vakuvĩ makĩitaa, nĩkwĩtha twĩkala mavinda mathe matanaĩ vo vu mbeenĩ. Nthĩnĩ wa Alomi kĩlungu kya 13, mũthĩa mbee kũvika wa kana, ĩkasya, vai ũtongoi ũtaumaa kwa Yeova, na kĩla ũtongoi nĩwaĩlĩtwe nĩ ndaĩa syaw'o, na kana mũsumbĩ ndakũaa ũvyũ mana. Ndeto ĩno kũkũa ũvyũ kwĩmaanisha discipline ĩvinda ĩla twavĩta mĩvaka, nũndũ nĩtũvĩtaa mĩvaka kwa mavinda, na mĩvaka ĩitũetee mathara. Kwondũ wa kĩtumi kĩu, nũseo o na asyai twĩkalye syana sitũ nthĩ na tũiita, nũndũ Kĩĩ nĩ kĩndũ kĩnookie oyu kĩtanatũaa kw'o, na nĩ kĩtonya kũathiri syana sitũ negatively. O na ethĩwa nĩtũ challenge o maũndũ ala mekw'o, ũkethĩa i syana nĩsyavĩtũka mũvaka ũla maĩlĩte kũ challenge maũndũ ala mekw'o. Na kwa nzĩa ĩsu, twasyoka thome ya ũtaa syana sitũ, na syana sitũ itũnenga ndaĩa kũtwĩthukĩĩsya, wĩĩthĩa mathĩna maingĩ kana conflict mbingĩ tũkwona iikw'o. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maovisa ma isalũ Kangundo matongoew'e nĩ Fredrick Maina nĩmaumĩlya mbee wa koti ũkunĩkĩli woo kũkonĩa asilĩlw'a ana ma ũvenani evo Duncan Wambua Kĩmeu, Dennis Ndolo Mũtũnga, Wambua Kinyili Mũnyalo na Charles Mũtinda kana Bazu, ala matekie nyara Ndakĩtalĩ Titus Kilika na kũmũvena ilovia katĩ wa malĩ ĩngĩ yake ya vata mwaka mũthelu. Maina nĩwavithwa mbee wa mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa Kangundo, Sammy Opande, kana esilĩlw'a aa mweinĩ wa katano mwaka mũthelu nĩmakũnĩie simũ mĩthenya kauta sya kũmũtĩsya na kũmũtelemya Ndakĩtalĩ Titus, kĩndũ kĩla matwaisye ĩtina wa kũmanya kana ndakĩtalĩ ũũ nĩwakũnie livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Kangundo. Boniface Mũtĩsya nũkũtũelesya. Na Sergeant Fredrick Maina nĩ kana esilĩlw'a aya kuma mweinĩ wa katano methĩĩtwe mainyamasya kana kũmũtelemya na kũmũkũnĩa simũ sya kũtĩsya Ndakĩtalĩ Titus Kilika, simũ ila methĩĩtwe maikũna kuma mweinĩ wa katano ĩvindanĩ ĩla wakũnie livoti kwĩ maovisa ma volisi ĩũlũ wa kĩla kyamũkitĩkĩie mbee wa esilĩlw'a ũla kwĩkĩwa mbĩnĩ mweinĩ wa 11. Ningetaka kusema ya kwamba mnamo tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024, niliweza kutuma ombi kwa Liaison Officer Airtel Limited kuhusu nambari iliyotishia mlalamishi baada ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kangundo ambalo lilikuwa ni OB 17 ya tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Na maovisa ma isalũ nĩ kana esilĩlw'a aya methĩĩtwe maitwaĩsya matĩsya aya kwĩsĩla namba kĩvathũkany'o sya simũ matongoew'e nĩ mwĩsilĩlw'a wa mbee Duncan Wambua. Kulingana na ripoti ambayo niliweza kupata kwa Airtel, inasema ya kwamba tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka uliopita, nambari ambalo imepeanwa kwa hiari ya kodi ya Kenya, ambaye iliweza kupigia mlalamishi, akaweza kuongea na yeye, na yule aliongea naye alikuwa katika maeneo ya Machakos. Baada ya kuongea na mlalamishi, nilipigia mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Duncan Kĩmeu Wambua. Maina aendeea kũelesya kana nĩmaminĩte na ũvithwa na kũmanya kana simũ ithi syakũnawa na masaa kĩatĩanĩsyo na kũtũmĩa nzĩa ya SMS kana ũtũmane mũkuvĩ. Na tena akampigia saa 21:35, iliingia kwa njia ya SMS. Ĩngĩ maovisa ma isalũ nĩmaumĩlya na kũvithwa mbee wa koti ũyũ wa Kangundo kana mwĩsilĩlw'a wa mbee Duncan Wambua ena mũkulũlyo wa makoani kĩvathũkany'o na ala meteelete ũtw'ĩo na matanamba ũminwa. That the first respondent, which is Duncan Wambua Kimeu, ako na mashtaka mengine ambaye yanangojea matokeo yake. Umesema ya mwisho ambayo sijaelewa umesema nini kuhusu Masii Police Station, Machakos Police Station. Kuna kitu sijaelewa hapo. Hebu nifafanulie kwa Kiswahili ndio nielewe. Nataka kukuelezea kwamba kulingana na nini, na records zetu za uhalifu ama the records, kunazo ambalo nimeweza kuzipokea kutoka headquarter kwetu. Yu mũsili wa makoani kotinĩ ũyũ wa Kangundo, Sammy Opande, nĩwaweta kana ĩkoani ĩno ĩkethĩwa na kumĩw'a ũtw'o kyumwanĩ kyũkĩte matukũ 20. Na mĩthenya ĩsu yonthe aya meendeea na kwĩkala nthĩnĩ kana meavingĩe. I'm busy this week because I'm out of town. Probably Monday next week, around this time. Paul, is it available to you? It's okay. Okay. So ruling on Monday is when? 20th January. 20th, eh? Yes, 20th, that's next week. Kindly. So 20th January 2025. It will be the first issue on my business of the day, the ruling. Hizi kabla ufanye kesi ama ulikuwa unataka za nini? Hizo OB extract. Kabla kesi ifike. Kabla kesi. So prepare them if you can supply. Okay. On that 21st. Okay. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Machakos Main Prison, anyone? Mũsyaĩĩsya, maũvoo asu menatũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo kauta. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangaasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangaasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707 065 000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent mbisũ, nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩlwa thaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vai wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ nĩngũsomea maũtũmani elĩ tũtambĩte kũendeea kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook. Stephen Lonzi Mwanzia wasĩtye, "It's a revolution moment, let Ruto prepare to go home." Na ĩndĩ Charles Ndonyo wasĩtye, "Kenyans have lost trust in William Ruto, in William Samoei Ruto," kana Akenya nĩmaĩtye mũĩkĩĩo na Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Nĩ mũvea nũndũ wa woni waku kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook. Nĩngwĩtha ngĩsoma ũndũ waĩtye. Mwanĩko mũnene nĩũendee kũkũsĩĩwa ngwatanĩonĩ ya ene ngalĩ sya matatũ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kana Matatu Owners Association, MAMOA, ũũ ũka ĩtina wa amwe ma amemba ma ngwatanĩo ĩĩ kũvika kotinĩ maiteta ĩũlũ wa ũũngamĩi ũte mwaĩlu wa ngwatanĩo ĩĩ, wongeleku wa syĩko sya ũlũsani na mĩao ya ngwatanĩo ĩĩ kũema kũatĩĩwa, vala yu koti waũngamĩa ũmbano ũla wĩvanĩĩwe kũtwaĩw'a mũthenyanĩ wa, waũngamya ũmbano ũla wĩvanĩtwe kũtwaĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ na kũvinga akaunti ya vengi ya ngwatanĩo ĩĩ. Dan. Nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno ya ngalĩ sya matatũ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, MAMOA? Kwĩanana na Duncan Masai, ũla nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla ngwatanĩonĩ ĩno, nĩ kana methĩĩtwe maendee ũndũ vataĩlĩte kumana na ũũngamĩi mũthũku wa ngwatanĩo ĩno ya MAMOA, vala yu ũkũelesya kana methĩĩtwe mate kwĩtwa syĩkalonĩ sya kĩla mwaka kana AGM, yu mailasimĩka kũthi kotinĩ kũũngamya ũmbano ũla wĩvanĩwe kũtwaĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ na kũvinga akaunti sya vengi sya ngwatanĩo ĩsu ya MAMOA, a maũndũ onthe kwa oyu kwamba kũũngama. Kĩla mwaka nĩtaĩlĩte ntha tĩikomanaa tĩkentha na AGM. Tĩyĩnthaa na AGM, na vandũ va kwĩntha na AGM, aũme asu makatisya ĩkalaa me o atatũ, maketa andũ vate mĩvango ĩla yaĩlĩte, association yaĩlĩte kwĩtana. Maketa andũ, makoka makamũtavya syĩndũ ila mĩvango yomo mavangĩte. Nĩtathi kotinĩ na twĩna ũtanu nũndũ wa kwĩntha koti witũ ũla mũnene wa Masakũ nĩwatũnenga orders syĩkwasya kana aũme asu mayaĩlĩte kũoperate any account, kana any account o na ĩmwe yaĩlĩte kumya silingi 10 kana ĩkalika 10. Ku nĩ kũmini kana tiyaĩlĩte ntha, vaa vayaĩlĩte ntha ve mũndũ ũkwĩsa ũtw'ĩka nũkumya mbesa ithi MAMOAnĩ, nũndũ mĩao yitũ yaĩtye kana MAMOA mbesa ikosanw'e na moko syosanw'e itwaĩtwe akauntinĩ. Na yu nũndũ akaunti nĩyamina ũvingwa, tĩkĩĩa kwĩsĩla order'nĩ ĩno ya koti kana aũme asu yu mayaĩlĩte ntha mai collect mbesa. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kyamba kũũngamw'a. Ĩngĩ Duncan nĩwaseng'a nĩkĩ amwe ma aũngamĩi ngwatanĩo ĩsu ya MAMOA moosie ĩvuso ya kũũngamĩa kyoo kya ene nthĩ kĩla kĩ kĩwanzanĩ kya bus vandũ va kwĩtha malekeilye wĩa ũsu ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Ĩngĩ ndaelesya kana nĩvatonyeka vakethĩwa ve na syĩko sya ũlũsani ila siendee ũtwaĩw'a nĩ amwe ma aũngamĩi ma ngwatanĩo ĩsu. Asya, ta andũ ma MAMOA, kana ta members, kana ta andũ ma transport ala mathũkũmĩaa within Machakos County, nĩtĩneenete mũno na ngavana kwa ndaĩa syonthe na wĩnyivyo. Nĩtĩkwĩa ngavana, kyoo kĩĩ vaa ithyĩ twĩ na andũ me vaa stage, athũkũmi maitũ, makanga maitũ ithũkũmaa namo na imasomethasya syana. Kyoo kĩĩ ti ũndũ, ndikwona ũndũ mũndũ ũtonya ũthi ũngamĩĩa mũndũ takwa ngalĩ ya milioni 10, akaumaalũkya ĩmwe kana ilĩ, na itw'ĩke nũkũkonewa kyoo kĩũmbanĩw'a silingi 10, mũndũ wooka ũlika kyoonĩ ũkwenda kuma, nĩtw'ĩke ngũmbanĩw'a mbesa isu nĩetewe. Kĩu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno na ĩtĩleanile nakyo. Ta MAMOA Association, twĩna over 2000 matatũ. Na katika matatũ isu, kĩla matatũ kĩla mũthenya nĩyĩvaa silingi 50, so long as yĩ wĩanĩ. Na ũkakũna mbesa isu kwa over 2000 vehicles, 50, ũkai times per vehicle, per day, per month, per year, isu nĩ mbesa mbingĩ mũno vyũ. Nĩ nũndũ andũ ala matwongosete mena tamaa mwingĩ, maĩsaa ĩthwa na mesilya ma mũthemba ũsu, maũtũnga back to the community. Makasya, kĩĩ tĩkwatie ĩtina wa mwaka, tĩkĩona, tĩyaĩsa kwĩka. Nake mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ya MAMOA, Onesmus Kyalo, nĩwaelesya kana nĩmekũatĩĩa mwamũlo ũla ũsumiwe nĩ koti, ĩndĩ mayĩsa kwĩtĩkĩla ngwatanĩo ĩno ya MAMOA yanangwe na atongoi avũthũ ala menda ũsukumĩa mawendi moo ene. Nĩtũkwosa legal action nĩ kenda tũsũngĩe maũndũ ala twoona makũlĩtw'e vau, na nũndũ ĩla twamĩsoma twoona no temporarily, yani no kwa kavinda. Kwoou nĩtũkwosa legal action tũsũngĩe syĩndũ ila sikũlĩtw'e vau, na ĩnĩsĩ o mĩtũkĩ tũyĩkala mũno, koti nĩkũtũnenga ũthasyo wa kwĩtha na AGM. Na ndyasya kana ũndũ ũũ out of ma chairman almost 30 ma association ya MAMOA, no o chairman o elĩ ala maendie kotinĩ, na wasisya kĩeleelo kyoo no kwenda kwananga MAMOA. Ĩndĩ nenda kwasya ta chairman vamwe nĩ mũamba na machairman ala angĩ ma Mamoa, tũyĩsa kũnengana mwanya kwa chairman elĩ manange ngwatanĩo nzeo ya andũ ma matatũ. Maũndũ ala onthe makũlĩtw'e vu nĩtwamonaa, na nĩenda kwasya o kwa tene, o tũyĩsa kũmasũngĩa kwĩsĩla kotinĩ, kana maũndũ asu onthe nĩ maũndũ mate na basis, nĩ maũndũ ma ũvũngũ. Na ĩndĩ ndyasya ithyĩ kitũ nĩ kweteela evidence ya syĩndũ ila mawetete vau. Nĩnoona ona maĩtye maiũsishawa mĩkutanonĩ, na ithyĩ tũi mĩkutano tũmbanaa tũte namo. Na ĩndĩ kĩla mekũkĩa, mekĩaa o election, nũndũ members nĩmonete kana mo mena nia ya kwenda kũtũmĩka na andũ angĩ manange ngwatanĩo ĩno ya Mamoa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya bus, kauntinĩ ya Masakũ. Amwe ma masukota kauntinĩ ya Mombasa nĩmatwaisye maandamano nginya ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Sharif Nassir, mayĩĩa haki na kũkwatĩkana kwa mavalũa ma itheka kana title deeds nĩ kana maeke kũnyamaaw'a nĩ itonga ila syĩthĩĩtwe iyenda kũmakuthũa kuma ithekanĩ ila mekalaa. Ene nthĩ aa ala meĩ na ũthatu mwingĩ mevikĩte kũkwata ũsũngĩo wa kana ilovi ila Mũsumbĩ Doctor William Ruto wathanie kumya sya kũkitana na ũsikwota kana nĩ sya w'o kana sai sya nzeve kwa kĩla meũweta kana nĩmanyamaĩte kwa kĩlungu kĩasa na kwĩkala na wia wa kũvetangwa ithekanĩ ii. Angela. Maineenea nza wa ovisi wa ngavana wa kaunti ya Mombasa, ene nthĩ aa na ala nĩ masikwota kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ĩĩ nĩmaweta kana nĩmanyamaĩkĩte kwa kĩlungu kĩasa na kũkwata matĩsya kuma kwĩ itonga ila syĩthĩĩtwe iyenda kũmang'uthũla kuma ithekanĩ ila methĩĩtwe makwĩkala kwa kĩlungu kĩasa. Sasa mimi nataka nipate haki, sasa nimekuwa hali namna hii, sijitambui tena, nimekuwa mgonjwa mpaka saa hii niko mbioni mimi. Kwa nini mimi nidhulumike namna hii? Miaka 100 kukaa pale mpaka dakika hii, naenda mbio mpaka nimechoka. Sasa nataka nipate haki yangu tu, na nipate makao, nipate makao, nipumzike kwa siku zangu zilizobaki tu. La Mungu sijui, lakini nimeumia sana, nimeenda mbio sana. Wewe ufikirie hiyo miaka ndio kwa hapo, mpaka dakika hiyo sijapumzika mpaka sasa hivi. Sawa, nguu tatu rais, sisi tunadhulumiwa. Sawa, Joho amekuja na Bandari Sacco wakachukua ploti zetu, wakazungusha ukuta, wanavunjia nyumba zetu, hatuna makao sisi, wanatudhulumu kila siku mchana kutwa. Magari, polisi wanatuvunjia nyumba zetu, hatuna amani sisi nguu tatu. Rais ulikuja nguu tatu, ukasema ya kwamba nguu tatu itakaa na amani, bado amani nguu tatu hatujaipata. Nĩmakũlya mavikĩe kũkwata haki kwa kũnengwa mavalũa ma itheka kana title deeds nĩ kana mavikĩe kwĩkala na mũuo ta ene nthĩ angĩ. Na sisi kwa niaba ya wakazi wote wa Kisauni, Mombasa kwa ujumla, tunalilia haki yetu ya ardhi. Wamama wetu, vijana wetu, sisi hatuna kazi. Ardhi yote ni mali, kwa sababu mtu akipata ardhi, ashapata mali. Unasikia? Wengi wanaenda kwa mabanks kukopa. Saa hii vijana wengi hata hawajaenda shule. Watu wa university wote hawajaenda shule. Tumeng'ang'ana, tunataka sisi kujua kama kweli gavana tulikuwa tunataka kuja atuambie kama zile pesa wamepewa 1.5 billion ama ni kusema tu rais alisema, ndio tujue hizo pesa sisi tutasaidika nazo namna gani, sababu tunakaa kwa mashamba ambazo wengine tumenunua na tunaambiwa ni squatter, tuko sisi ni masquatter. Hapo tumepata bwenyenye anatusumbua zaidi ya miaka 20 sasa, na tunaomba serikali itutetee, itupiganie. Na tunashukuru President kwa sababu alisema tena tusivunjiwe na kwamba mashamba yatanunuliwa na serikali. Kwa hivyo tunaomba serikali tutetee na polisi wasitusumbue. Ĩngĩ nĩmenda President William Ruto avikĩe kũanĩsya watho wake wa kũmina ũsikwota vala wathanie kũthooa itheka ii nĩ kana ene nthĩ maeke kũnyamaĩka. Rais wetu mpendwa, tumesikia ulipokuwa Kwale Mashujaa Day ya kwamba umetoa shilingi bilioni 1.5 ili masquatter wawe settled Mombasa, na tangu utoe hizo pesa, hizo pesa hazijaonekana mahali popote, na mambo ya Mombasa imenyamaza, na bado tunateswa. Kama sisi Mnazi Mmoja na Kobulo, ulisema umetununulia hizi mashamba kutoka kwa bwenyenye, na mpaka saa hii mabwenyenye bado wanatufukuza, wanatufurusha, wanatufungia. Tufanye nini? Kwani sisi sio electorates wa Mombasa? na tunatuma hili ombi kwa president wetu asikie na atutetee, maana tumeandika kila kitu, tumetumana kwa ofisi zote, hakuna jibu lolote tulilopata. Sasa sisi tunalilia haki na tunalilia haki kwa amani. Hatuna vurugu, lakini tunataka haki ya Mkenya, kila mtu apate haki yake. Ona ũu wĩ o vo, minista wa itheka vaa kauntinĩ ya Mombasa, Mohamed Hussein, na seneta mwoloote kyamanĩ kya UDA, Miraj Abdullahi, nĩmathana kũthĩnĩkĩa vata ũũ ũndũ vaĩlĩte. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kĩeleelonĩ kya kũola kwongeleka kwa mowau me mũisyo ala matakwatanaw'a kana non-communicable diseases, yu ene nthĩ nĩmathuthw'a kũendeea ũtũmĩa mũno malĩu ma mĩũndanĩ. Nĩ ũthuthyo kuma kwĩ Dorcas Musyoka wa ĩkundi ĩte ya silikalĩ ya Mane Kenya e mwamba na Blessing Ndambuki wa ĩkundi ya Community Change Advocates, CAA, makundi ala makwatĩanĩa na maovisa ma ũiiti kauntinĩ ya Masakũ kũtwaĩsya ũiiti na maotao na ũkunĩkĩli wa mana kwĩ ene nthĩ mbee wa 500 kũya Ngũlũnĩ Matũngũlũ ungu wa walany'o wa Chakula ni Dawa. Boniface. Bwana Dorcas Musyoka kuma ĩkundinĩ ĩte ya silikalĩ ya Mane Kenya nĩ kana malĩu maingĩ ala mavandwa mĩũndanĩ nĩmatonya ũtũmĩka kũola mathĩna mĩĩnĩ ya ene nthĩ, na mawau ala me mũisyo ta kanza, kwambatwa nĩ nthakame na mawau ma sukalĩ mayĩoleka katĩkatĩ wa ene nthĩ ethĩwa nĩmeũtũmĩa malĩu ala meũvanda mĩũndanĩ yoo. Nĩkwete thorn melon. Ya, ĩla andũ aingĩ labda nĩmavũthasya, syĩ ku mĩũndanĩ kwitũ, na syĩoya o ku mĩũndanĩ. Na kĩndũ kĩĩ nĩ kĩseo mũno kwa andũ ma pressure. Kĩndũ kĩĩ waya, pressure yaku nĩĩtheeaa. Although twĩasya tũathie tũndawa, lakini syĩndũ ingĩ tũsisyo ila tũtonya kũya, ũkethĩa nĩ syĩ na benefit mĩĩnĩ yitũ. Kĩĩ nĩ cucumber, it's very good also for people with high blood sugars. O ũendee kũnyw'a ndawa ĩĩ ũkasnakia instead of sodas, instead of kũya syĩndũ site maana mwĩĩnĩ. Kĩĩ ũkauma nĩ very nutritious. Kwoou basically tũendee na kwimiza ene nthĩ ũseo wa kũya malĩu maitũ ala me mũũndanĩ. Vailana na ene nthĩ ala mathoosya malĩu ala meũvanda mĩũndanĩ yoo na kũiũthooa malĩu angĩ ala matonya ũmaetee mathĩna mĩĩnĩ yoo. Lakini nĩtwĩsie kũrealize, especially ta Ũkambanĩ witũ, andũ nĩwĩkwĩthĩa ĩ mavandaa maembe, mũndũ ayũka aita maembe asu onthe, ona ũyĩthĩa we ndanetialĩlya make ma kũya, kana ũyĩthĩa we eona ataĩle kũya maembe. Kwoou tũendee na kwiminiza mwene nthĩ syĩndũ ila simple ta maiũ, matunda, na vaa nĩngwete mũtĩ wĩtawa lemon grass, ĩla tũvundĩasya mwene nthĩ ũseo wa kũnyw'a kyai kyake. Kyai kyake nĩ very simple, it's not costly. Kwoou andũ aingĩ nĩmemanyĩĩtye, ũkethĩa mũndũ ate na yĩia, ate na majani, ate na sukalĩ, ndanyw'a kyai. Aendeea kũelesya kana ndawa sya mowau aya nĩ ngalama nene kwĩ ene nthĩ, na ve waĩlu ene nthĩ makeyumĩlasya kũthimwa tene, no kana kũtetheesya kũmanya mathĩna ala mamekũmbĩlĩte mĩĩnĩ yoo na kũtũmĩa malĩu aya. Nĩ kana wĩthĩe nĩtwauma vaaya ndawanĩ, nũndũ it's very expensive to manage, kana nĩ expensive mũno kũ manage some of the lifestyle diseases like ũwau wa kĩsukalĩ, ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame. Ndawa syake nĩ very expensive. Blessing Ndambuki wa ĩkundi ya CCA elesya kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũtetheesya ene nthĩ kũmanya mĩkalĩle kana mĩĩ yoo, na ĩngĩ kũmanenge movundĩsyo vamwe na maũtao. Kwĩthĩwa mowau aya maendee na ongeleka kwĩ ene nthĩ isionĩ syonthe vaa Kenya. Na nĩtwetie service sya ũiiti vakuvĩ na ene nthĩ ma Ngũlũnĩ. Na kĩtumi kĩnene kya kwĩtha na medical camp ĩno nĩ kwĩtha andũ ma community kana andũ aingĩ nĩmawaĩte mowau ano matakwatanaw'a kana wendeew'a nĩ non-communicable diseases, na twĩthĩie kana through education na treatment no tũtetheanĩsye kũita kana kũtetheesya ene nthĩ nĩ kana wese kwĩthĩa nĩtwatheesya prevalence ya mowau ano matakwatanaw'a. Andũ ala kana caregivers ma andũ ala mena mowau ta ano mavinyĩĩe, nĩtũũmakũlya nĩ kana ĩvinda yonthe ĩla kwĩna maseso ta ano, makamaumĩlasya nĩ kana wese kwĩthĩa nĩmavikĩa kũkwata ũiiti, nũndũ ũiiti ũno nĩ free. wĩna charge yoyote. Awetete kana mwei wa mbee kĩla mwaka nĩw'o ene nthĩ malilikanaa kana kũneenanĩsya ĩũlũ wa ũwau wa kanza ya ũsyai, aimakũlya ene nthĩ kũendeea na yumĩlya kũthimwa kanza ĩno, na ĩngĩ kũkũlya makundi mate ma kĩsilikalĩ kũendeea yumĩlya na kũkwatĩanĩa na ene nthĩ kũmanya mathĩna ala mamekũmbĩlĩte na mũno mũno ũima woo wa mĩĩ. Mwai ũũ nĩ World, kana nĩ mwai ũla twĩthaa tũi celebrate cervical cancer. Kĩla ndonya kũimĩsya nĩ mũikesilye kana ve voka nĩvo ve na ũiiti. Nĩngũmũkũlya nĩ kana mwĩyumĩlye masipitalĩnĩ maitũ ala me nthĩnĩ wa isio syenyu nĩ kana mũkwate ũiiti. I would like to thank Rotary Club for the financial supports, Machakos Department of Health for the partnership, and I am looking forward to more community engagement and more initiatives in promoting health and well-being of the community. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Ngũlũnĩ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩmeyumĩlya kũmũtetea minista mũvĩanĩ wa ũĩmi kwa mwene nthĩ Justin Muturi. Nĩmeyumĩlya As my son was abducted and disappeared, and I was not sure whether he was alive or dead, making us anxious and leaving me and my wife and the rest of the family in turmoil. Despite making several requests, I was unable to trace my son. Atongoi aya nĩmeyumĩlya kũmũtetea minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi kumana na ũneeni wake wa kũmĩlũnga silikalĩ ĩla wĩ nthĩnĩ wayo, ũneeni ũla ũnookĩlilye ĩvyũvĩvyũ katĩ wa atongoi kyamanĩ kya UDA ala meũsukumĩĩa minista ũyũ etye ũekeo kana kũtia wĩa kumana na ũneeni ũsu. Mimi naunga mkono yale Muturi amefanya, ya kwamba ameongea akijitetea kama mzazi na akitetea watoto wengine wa Kenya ambao wanagandamizwa na system ambayo sasa imeturudisha zile siku zilikuwa za kina Njoya na kina Matiba kudhulumiwa. Na mpaka saa hii tunaona kwa TV kila siku ya kwamba kuna watu ambao watoto wao bado wametekwa nyara. Aya meweta Muturi ndanaavĩtya, ĩndĩ anatũmĩie haki yake ya ũthasyo wa kwĩyĩelesya ta ũmwe wa ala makũnĩkĩte nĩ syĩko sya Kenya kũtekwa nyara. Ile kitu iko ni tuangalie yale Muturi alitamka, hakutamka vizuri sana, lakini hata hiyo iende ikawa alikuwa amekasirika ama hakuwa amekasirika, lakini naomba serikali ya muungano isiseme JB atimuliwe ama atimuke, kwa sababu wakati huu si wakati wa kufukuza watu, ni wakati wa kuleta pamoja. Alexander Mondigi nĩ seneta wa kaunti ya Embu, na ũla ũkũweta ũneenany'a nĩw'o ũũtethya, ĩndĩ kũmũvetanga Muturi kĩvĩlanĩ kũithĩnĩkĩa maũndũ. Kũu aivũthĩĩsya ũneeni wa amwe ma atongoi ala me vakuvĩ na President William Ruto wa kũtũmĩa mbunge kũmũng'uthũla minista ũyũ kuma ovisinĩ, ũndũ ũla ũkũweta ũtonya kwongela ũthũ ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ. Mambo ya kupigana na kuresign, hii haitasaidia katika ile county ambaye tuko Kenya. Kwa sababu unajua, Justin Muturi ndiye apatiwe kiti, alikuwa mmoja wa wale walikuwa wa muungano wa Kenya Kwanza, na mimi nimechaguliwa na tiketi ya Democratic Party. Ikawa hata kama alitamka, mi sioni haja ya Justin Muturi kuwekwa pressure aweze kuresign. Ile kitu naomba ni Justin Muturi na rais wetu ambaye ni William Ruto na Deputy Abraham Kindiki Kithure na leaders wale wengine wakae pamoja wasemezane. Tunataka tuulize the parliament and the senate. Leo hii kama Muturi anaweza kupelekewa motion ya kumtoa kwa serikali kwa sababu amesema vile serikali inafaa kufanya, basi inaonyeshana hii serikali haichukui mawaidha, kwa sababu ukiona Muturi ametoka pale nje ni kuonyesha hakukuwa na nafasi ya kuzungumza pale ndani. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ ngewa ĩsu nĩ ya Ben Mũsaũ, ala amwe ma atongoi kuma kauntinĩ ya Embu meyumĩlya kũmũtetea minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kwa Mwene nthĩ Justin Muturi, ũla ũneyumĩlilye kũtũla mũtĩ silikalĩ kumana na kũtekwa nyara kwa mwana wake mwakanĩ mũthelu, vala mbĩkĩa o na ũmũnthĩ silikalĩ ĩtaaĩsa kwosa matambya ĩũlũ wa ala matwaisye kĩko kĩu. Atongoi aa meweta kana Muturi ndanevĩtya ateo anatũmĩie aki yake na ũthasyo wa kwĩelesya ĩtina wa kwĩthĩwa e ũmwe ũkũnĩkĩtwe nĩ syĩko sya Akenya kũtekwa nyara, vala nake seneta wa Embu Alexander Mundigi wakũlya ũndũ ũndũ ũũ ũthĩnĩkĩwe nesa kwa kwĩthĩwa na Muturi avetangwa ovisinĩ kũitetheesya kũthĩnĩkĩa ala makũnĩkĩte nĩ maũndũ ma kũtekwa nyara. Ngewa ĩsu ya Mũsaũ ĩtũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ũũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka. We waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũima. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka. Ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kavindanĩ kaa ka Christmas, ĩkwatĩe Zuku yaku kwa thooa wa kwĩkya na ĩũlũ. Thooa decoder ya Zuku Satellite kwa silingi 1999, na full kit ya Zuku kwa silingi 2699. Kwa ũla ũkũthooa Zuku ĩvinda ya mbee, twĩkũnenga Zuku Premium free na ũikwata signal kĩla vandũ Kenya yonthe. Twĩna packages mbũthũ kwa mũvuko waku. Wĩna silingi 499, wĩĩkwatya Zuku Smart. Kwa ũla wĩna silingi 600, wĩĩkwatya Zuku Smart Plus. Ũla wĩna 1150, wĩĩkwata Asian Channels, na ũla wĩna 1549, wĩĩkwata Zuku Premium. Ĩyonee sports, documentaries, Swahili drama, series, na ũyonea series kwa wingĩ. Ndũkolwe twĩna Mũtongoi TV channel 36 na Weru TV channel 39. Tũtembelee kwa dealer ũla wĩ vakuvĩ naku. Wĩtũkwatye kwĩsĩla simũ 0205200025 kana kwa website www.zuku.co.ke. Only on Zuku. Amanyĩw'a ala matanakwata marks ma kũlika imanyĩsyonĩ sya university nthĩnĩ wa mũtiani wa KCSE mwakanĩ mũthelu nĩmathuthw'a malike imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi kana TVET makwate masomo mbeange na ũtũĩka. Ene ianda maineena mũsyĩnĩ wa Thika matongoew'e nĩ director wa kĩmanyĩsyo kya TVET kya Gorgeous, Jacqueline Waithera, maweta kana kũema kwĩka nesa mũtianinĩ wa KCSE tiw'o mũthya wa amanyĩw'a, ateo nĩmaĩlĩte kũlika imanyĩsyonĩ ii nĩ kana makwate ũtũĩka matonya kũandĩkwa kana makeyĩandĩka mo ene. Ningependa sana wazazi nao waache, ikiwa mtoto wako ameshika grade mbaya au E au D, sasa tupatie hiyo support. Huyo mtoto muweke kwa roho yako na umpe nguvu na umuombee, kwa sababu ataenda mbali, na ukimuingiza, muoneshe hata yeye anaweza kufanya kitu, kwa sababu akipata kazi ya mkono au course ya mkono, ataweza kumsaidia. Anaweza kujenga na mawe, asomee kujenga na mawe. Kuna kazi mingi sana, hata kuchona, hata saruni. Akipata kama nini, kosi kama hizo, ataweza enda mbali. Ningetaka watoto wapelekwe kama poly, kama Kiganjo, wasome kile mtoto anapenda kusoma. Lakini tusifinyilie watoto ati kama unataka mtoto aende asomee kosi ya maji, ati asomee hiyo kosi. Kama mtoto anataka kosi ingine, wacha asome. Kwa sababu atasoma, alafu akuletee certificate, akwambie hii certificate ni yako. Mimi nataka kusoma ile nataka kusoma. Wacha mtoto aende asome kile anataka. Akienda kusoma, atasoma na asome na bidii, kwa sababu ni yeye amejichagulia hiyo course. Ningewauliza tafadhali, kila mtu alipata, aridhike naye, sababu masomo na maisha ni different. Waweza kuwa hujapata grade ya kwenda university, lakini uko na effort ingine unaweza fanya ili kazi yako iendelee na maisha yako iendelee. Kwa hivyo hakuna haja ya kujinyonga ama ya kufanya kazi ingine mbaya, ati hukupata grade ile inapendeza. Hiyo ni mambo ingine mbaya. Kukuwa wamemaliza form 4 si kazi rahisi. So kama Kama unagojea kwenda university, tunasema unaweza fanya short courses kama unagojea hizo miezi kabla ujiunge na university. Kama ulipata grade yenye haikuweza uende university, unaweza join ufanye kazi za mkono kama plumbing, electrical na fashion design, hospitality, cosmetology, ndio hairdressing and beauty. Unaweza jiunga ufanye hizo courses. Ũtandĩthya ĩlembetanĩ ya Africa wĩkwatĩw'a kwaĩlanga mbeange ĩtina wa kwambĩĩw'a kwa ilovia sya mĩtandaonĩ kana digital currency kwa ĩsyĩtwa Umoja Coin, ĩla ĩnambĩĩe kũthũkũma kuma matukũ 8 mweinĩ ũũ wa mbee ungu wa kĩnandũ kya mĩtandaonĩ kana Coinstore. Coinstore ĩla yambĩĩw'e mwakanĩ wa 2020 nthĩ ya Singapore yĩtĩkĩlasya atandĩthya kũthoosya na kũthooa maitũmĩa ilovia ingĩ sya mĩtandaonĩ ta Bitcoin, Ethereum, Dogecoin katĩ wa ingĩ. We looked around and we say, can't we have an African digital currency that works for Africa? One that connects each other and the world. That is when Umoja Coin was born. So now some of you might be wondering what exactly is Umoja Coin. So I can break it down. So Umoja Coin is a digital currency that is paired with USDT and is secure, seamless, and low transaction fee. So basically, you'd compare it with the old barter trade system where you'd exchange goats with maize, but now you're not trading goats and maize anymore. You can actually send Umoja Coin, and somebody receives it instantly, whether you're in Kenya, Ghana, or New York. So, like, it's more or less like what M-Pesa is, but with a passport. Because, you know, M-Pesa has a limited demographic. But now this is a digital currency that is globally accepted. It works very fast, has low fee, and most important, it is built by us, for us, to empower Africa. So our vision is to make Umoja Coin not only a currency, but one, everyday payments. You're able to buy groceries, you're able to pay school fees, and you can even tip your boda boda guy using Umoja Coin if they have their Umoja Coin wallet.